Hola a todas, a todos, intentando hacer reverdecer la literatura. Hoy de nuevo comparto una narración histórica del interés de muchos, del interés de todos y posterior a ello pues compartiré un, un poema recientemente escrito y difundido en las redes sociales, un poema de mi autoría. En tal sentido, empezaré haciendo lectura de George Washington y el cerezo. Esta es una adaptación de Berg Esenwein y Marietta Stockard. Y esta anécdota, que trata sobre la tala de un cerezo, pues es sumamente famosa en los Estados Unidos. Esta fue publicada por primera vez en 1806 y en la quinta edición de la imaginativa biografía de Washington fue redactada por Mason Locke Wims. Y a continuación pues presentaré una versión que fue ampliamente conocida en el siglo XX. Cuando George Washington era niño, vivía en una granja de Virginia. Su padre le enseñó a cabalgar y solía llevar al joven George por la granja para que su hijo aprendiera a cuidar de los campos, los caballos y las reses. El señor Washington había plantado un huerto de árboles frutales. Había manzanos, durazneros, perales, ciruelos y cerezos. Una vez le enviaron un bonito cerezo desde Allende el océano y el señor Washington lo plantó en la linde del huerto. Pidió a toda la gente de la granja que lo observara atentamente para cerciorarse de que no sufriera el menor daño. Creció bien y una primavera se cubrió de capullos blancos. Al señor Washington le complacía saber que pronto tendría cerezos de ese árbol. En esa época le dieron a George un hacha nueva y lustrosa. George se puso a echar ramas, cercas, todo lo que encontraba. Al fin llegó a la linde del huerto y pensando solo en su magnífica hacha, asestó un golpe al pequeño cerezo. La corteza era tan blanda que George derribó el árbol y luego continuó jugando. Esa noche, cuando el señor Washington regresó de su inspección de la granja, envió el caballo al establo y fue hasta el huerto para mirar el cerezo. Se quedó atónito al ver que lo habían talado. ¿Quién se habría atrevido a hacer semejante cosa? Preguntó a todo el mundo, pero nadie le daba explicaciones. En ese momento pasó George. George, llamó su padre con voz colérica. ¿Sabes quién mató mi cerezo? Era una pregunta difícil y George titubeó un instante, pero pronto se recobró. No puedo mentir, padre. Lo hice yo con mi hacha. El señor Washington miró a George. El niño estaba pálido, pero miraba al padre a los ojos. Entra en la casa, hijo, dijo severamente el señor Washington. George fue a la biblioteca y aguardó a su padre. Estaba triste y avergonzado. Sabía que había sido necio y desconsiderado y que su padre tenía buenas razones para estar disgustado. Pronto el señor Washington entró en la habitación. Ven aquí, hijo mío. George se acercó a su padre. El señor Washington lo miró de hito en hito. Dime, hijo, ¿por qué talaste el árbol? Yo estaba jugando y no pensé, tartamudeó George. Y ahora el árbol morirá.
nunca nos dará cerezas. Pero peor aún, no supiste cuidar de ese árbol cuando yo te había pedido que lo hicieras. George agachó la cabeza, las mejillas rojas de vergüenza. Lo lamento, padre, dijo. El señor Washington apoyó la mano en el hombro del hijo. Mírame, dijo. Lamento haber perdido el cerezo, pero me alegra que hayas tenido el valor de decir la verdad. Prefiero que seas franco y valiente a tener un huerto entero con los mejores árboles. Nunca lo olvides, hijo mío. George Washington nunca lo olvidó. Hasta el final de su vida fue tan valiente y honorable como ese día de su infancia. George Washington y el cerezo. Bien. El siguiente poema de mi autoría lleva por título Habla el silencio. Habla elegante el silencio, cual cigüeña cansada de volar. Como los tordos en las bocas de sus presas, como se mezcla el viento en el temporal. Habla. El silencio habla cuando los párpados se cierran, cuando las ansias apretan y no hay más remedio que callar. El silencio habla en susurros ahogados por el hambre y por la guerra. Y en mi lecho habla siniestro, enredado en sueños que penan. Habla cuando nadie le oye. El silencio que amplifica las congojas y enmudece en cualquier alborada, anunciando la mala hora. El silencio habla a lo mismo, taciturno, cercano al delirio, meciéndose como paloma y crispando los misterios ocultos en las sombras. Habla el silencio que escucha las muchas horas de agonía, al respetar el uso de la palabra que consuela a manos frías. Habla el silencio y lo que habla suele ser inadmisible. Una laguna habitada por el nado de los cisnes. Ahí está. ¿Lo oyes? El silencio corre y no tiene prisa. Su virtud esconde lo que el ojo no avista. Renuncia, pues, a tus palabras y ruidos estruendosos, que el silencio viene llenando con asombro los destrozos. Habla el silencio comprensivo, sin vocativos ni sermones, sin motivos repetidos. Habla para ti y para mí, no lo mismo, parecido, como fondo y exterior invertidos. El silencio habla bonito, no para los oídos. Habla para ti y para mí, por la senda del instinto. No lo mismo, parecido, como exterior y fondo invertidos. Hasta siempre.